So inside the vocabulary part, we've divided the concept with 3 parts. Number 1 is about airplane. So at the airport, what's inside an airplane? What kind of concept do you usually use when you're traveling with an airplane? And number 2, we'll talk about, of course, when you travel, you need a hotel. Yeah. Because you're not going to sleep by the side of the room. And number 3, we're going to talk about like different kinds of other vocabularies about traveling. Yeah. Okay, so let's begin. So number 1, itinerary. แปลว่าแผนการเดินทางซึ่ง Yes. สำคัญมากเวลาจะไปเที่ยวต้องมีแผนการโอเค Yes, itinerary. All right, can you? Yeah, there we go. แผ That's นการ better. เดินทาง Okay, so itinerary. So itinerary can be a lot of things, and sometimes if you guys buy ticket from Air Asia, they give you the itinerary as well. It's called itinerary. ฟังการออกเสียงนะคะ itinerary Okay. อย่างกันนะ Number 2, air ticket. air ticket โอเค Ticket tour. Okay. ตั๋วเครื่องบิน All right. Number 3, electronic ticket receipt. โอเคใบเสร็จรับเงินของการซื้อตั๋วในรูปแบบของอีเมลจะเป็นของแบบในอิเล็กทรอนิกส์ Yes. Okay. Number 4, booking reference. รหัสในการจองตั๋วเครื่องบิน reference Okay. Yeah. So usually they will ask at hotel like, what's your booking reference number? Okay. So yeah, you need that. And then number 5, flight. คำนี้ flight นะคะไม่ fight ถ้า fight เนี่ยต่อยละอันนี้ flight มี L ด้วยโอเคแล้วก็ออกเสียง T ด้วยหน่อยๆแปลว่าเที่ยวบินค่ะ Okay. Next, departure. departure นะคะเน้นที่ part แปลว่าวันเวลาที่เดินทางออกจากต้นทางการออก leaving Okay. So after you depart, you're going to Arrival. arrive. So arrival. arrival นะคะ arrival ตัว V นะคะแปลว่าวันเวลาที่เดินทางไปถึงปลายทาง วันเวลาที่ถึง arrival มาจากคำว่า arrive แปลว่าถึง Alright, next, baggage allowance. จำนวนกระเป๋าเดินทางที่ท่านมีสิทธิ์นำไปโหลดขึ้นเครื่องได้ Yeah, so for example, at AirAsia, no free baggage allowance because you have to pay. And I think Nook Air will give you like 5 kilograms. Yeah, so it depends. And next, meal. อาหาร Okay. ในการเดินทาง Yeah, equipment. รุ่นของเครื่องบิน Alright, and e-ticket. หมายถึงเลขที่ตั๋ว Yeah, ที่ so ของ13 หลักนั่นนะคะ yeah, so usually sometimes people don't really use e-ticket. They either use an electronic ticket receipt or a booking reference. All right, so next, what's that? payment method Okay. What's that in Bahasa Thai? It's so Nothing, long. the Oh, okay. explanation. Payment method. It means จะใช้ยังไงครับ Okay. method โอเค Method. All right, next, airline. ยังไม่บอกเลยแปลว่า payment method แปลว่าช่องทางการจ่ายเงินนะคะแล้วก็ airline แปลว่าสายการบิน airline Okay, and then we have arrival again. Oh my Arrival. god. All right, we've got 2 3 arrivals. ค่ะเข้า Departure again. Departure. Okay, and then destination. จำนะคะ destination จุดหมายปลายทาง Yeah. All right. เวลาเขาถาม where's your destination จะลงที่ไหนจะไปไหนอะไรเงี้ย destination Okay, and then we've got boarding pass. boarding part Boarding pass. pass Yes. Okay. แปลว่าบัตรผ่านขึ้นเครื่องบิน Yeah. ใช้ boarding pass ในการขึ้นเครื่องโชว์ให้ Yeah. So boarding pass is what they have. Not a lot of people use air ticket. They use boarding pass. boarding pass Okay, and then next we've got boarding time. เวลาที่ต้องขึ้นเครื่องบิน All right, moving on. A book. booking นั่นเอง booking I think it was a book like Nang Sir. No, Booking. it's the same pronunciation. Okay, then we've got luggage. luggage กระเป๋าใบใหญ่ๆที่เราเอาไว้ใช้ลากนั่นนะ luggage Alright, okay and then- luggage And then we've got oversized baggage. baggage Oversized. โอ้ที่พาขึ้นเครื่องเนี่ยเราจะเรียกว่า baggage แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราจะพาที่เอาไว้โหลดใต้ท้องเครื่องเรียกว่าluggage baggage กับ luggage โอเค Okay. All right. Next, check in. ก็ลงทะเบียนเพื่อขึ้นเครื่องเช็คอินเลย All right, and then we've got the conveyor belt.
or baggage claim. สาย Okay, it's the same. โอเคสายพานที่รับกระเป๋าเดินทาง Okay, so conveyor belt is actually the machine. Andเครื่อง the เครื่อง of the moving. Baggage claim is more like a สถานที่ Okay, that's the difference. That's the difference. And then we've got delay. delay บ่อยมากก็คือแบบช้า delay เครื่องบิน delay We don't have a lot of delays here in Southeast Asia, like very rarely, but we do have a lot of delays in America and Europe because of the weather, like snow or heavy storm. Yeah. Next, fragile. สิ่งของที่สามารถแตกหักง่าย So when you bring like a glass or something, you want to put it inside your luggage, you can ask for the fragile sticker. Okay, you can say, excuse me, may I have a fragile sticker, please? Okay. All right. Next, you've got gate. gate โอเค ดูดีๆนะประตูขึ้นเครื่องอันไหน Gate, yeah. ประตู All เครื่อง right. บิน Next, we've got liquids. liquid แปลว่าของเหลว All right, so liquids, everything like perfume, water, cream, shampoo, whatever, okay? And then take off. เครื่องบินกำลังทะยานขึ้น take off Okay? take off Take off. All right, landing. Landing. landing Yeah. โอเคแป๊บนึง Landing, yeah. There we โอ go. เค Landing landing ก็แปลว่าเครื่องบินกำลังลงจอด landing จอด land แปลว่าจอด Okay, great. Passengers. ผู้โดยสาร Customs. ศุลกากร Yes. Terminal. อาคารผู้โดยสาร Okay. Departure time. เวลาเครื่องบินออกดูด้วยนะคะ departure time อย่าไปเลทเด้อเดี๋ยวตกเครื่อง Direct flight. เที่ยวบินไม่จอดแวะก็คือ It's like from ไป Hat ตรงเลย Yai straight to Bangkok. ใช่ อันนี้เขาเรียกว่า direct flight So flight connection means Hat Yai, Bangkok, Phuket. หมายถึงเราต้องต่อเที่ยวบินอีกรอบหนึ่ง connection flight connection เราต้องแบบลงตรงนี้แล้วก็ไปจอดอีกที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเครื่อง All right, then we've got domestic flights. เที่ยวบินภายในประเทศ Okay, and we've got emergency exit. ทางออกฉุกเฉิน Okay, so let's show them. All right, over here na. Dr.ลืมจะเขียน Okay? All right, so and then we've got emergency exit เป็นคำหนึ่งคำโอเคแปลว่าทางออกฉุกเฉิน and then we've got emergency landing. ลงจอดฉุกเฉิน Okay, all right. And then we have information counter. information counter หนักตรงที่ mention นะคะ Okay, why you don't put your iPad like this so that it's easier, it's bigger? Okay. Okay. Alright. information นะคะ So just now we had domestic flight, now we have international flight. international flight แปลว่าเที่ยวบิน Yes, can you ต่าง highlight ประ that เทศ please? อยู่ตรงนี้ international flight แปลว่าเที่ยวบินต่างประเทศ Great. Then next, lost and found. บริการติดตามสัมภาระจุดแจ้งกระเป๋าเดินทางหายถ้าสมมุติว่ากระเป๋าเราหายเนี่ยเราก็ไปที่ lost and found And then passengers lounge. lounge passenger lounge เนี่ยแปลว่าห้องรับรองผู้โดยสาร So usually passenger lounge we only have it for first and business class. VIP นิดนึง Yeah, so economy class is just รูมทั่วไป เก้าอี้ beside the toilet. Okay, so next we've got the different types of classes over in the airplane. So we've got number 1, first class. first class ชั้นบินสูงสุดที่ราคาแพงสุด is first class the most pangest. And then we've got business class. business class เนี่ยแบบแปลว่าชั้นบินสายธุรกิจกลางๆเลยนะคะ And then we've got economy class. ก็จะเป็นชั้นประหยัดOkay. You know what? Maybe one of these days there'll be like a super cheap class. You don't have a chair. ยืนแล้วกัน
Okay. 1 ชั่วโมงยืนมาเลยนะใครไปเชิญนะ Alright, next, what do we have? Okay, so what's inside the airplane? So number one, we've got the aisle seat. ในส่วนของที่นั่งนะคะของบนเครื่องบินเนี่ยก็จะมี aisle seat aisle seat แปลว่าที่นั่งริมทางเดินนะมันจะมีริมหน้าต่างกับริมทางเดินเวลาเราเลือกเนี่ยเราก็เลือกเลยว่าจะเอา aisle seat or window seat Yes. okay. Alright. window seat แปลว่าที่นั่งริมหน้าต่างอันนี้แปลว่าที่นั่งริมทางเดิน Okay. Alright. So if it's in the klang, we call it a middle seat. Okay. Next, we've got the cabin. cabin ห้องโดยสาร And then we've got the cockpit. ห้องบิน Yes. Okay. I didn't mention cockpit. Cockpit. Might be S, nah? So I think the S is Basa Thai, that one. ใช่ Alright. And then we've got in-flight manual. โอเคคู่มือบนเครื่องบิน And then we've got seat belt. seat belt เข็มขัดนิร You ภัย gotta wear a ภาษา seat ไทย belt. ก็เรียกว่ารถยนต์ก็เรียกว่า seat belt เหมือนกัน Yes. เข็มขัด Alright. And then we've got a seat. seat แปลว่าที่นั่งนะคะเสียงยาวๆนิดนึง And then we have the overhead locker. ที่เก็บสัมภาระเหนือที่นั่งในเครื่องบินนะคะ Okay. overhead But I think most of them, they don't use overhead locker. They use overhead compartment. compartment Okay, that's what they use. Okay. Alright. Overhead compartment. Alright. So let's move on now to the คำศัพท์ที่ใช้เรียกพนักงาน the personnel of people that work in an airplane or at the airport. Number one, air hostess air hostess ไปเลย or air steward. หมายถึงพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินชายถ้า air hostess นี่จะเป็นผู้หญิงนะคะ And air steward จะเป็น for steward แปลว่า yes. ผู้ชาย Can you please write down for them, please? Okay. And then we've got air stewardess. stewardess พนักงานต้อนรับเครื่องบินหญิง stewardess Okay, so just now this air steward is for men. This is for men. This is for woman. Okay, there we go. Okay. All right. Next, we've got co-pilot. นักบินร่วม And then we've got the cabin crew. ลูก Okay. เรือ And then we've got the pilot. นักบิน And then we've got the flight attendant. พนักงานบนเครื่องบิน Okay. So now we're going to take a look at the instructions that they ประ have. โยคที่เรามักจะได้ยินบนเครื่องบิน Yes. เนี่ย All right. So number one, please fasten your seatbelt. กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัย Please fasten your seatbelt. จำนะคะ seat belt แปลว่าเนี่ยใส่ไปเลย All right. Number two, cabin crew prepare for takeoff. ให้ลูกเรือเตรียมตัวสำหรับนำเครื่องบินขึ้น Okay. And number three, cabin crew prepare for landing. เตรียมตัวลง landing แปลว่าลง Cabin crew prepare for landing. If you ever wonder like, it means cabin crew prepare for takeoff. จะไปแล้วแล้ว ลู ก็ กเรือเตรียมตัว cabin crew prepare for landing. Prepare for landing. What is that in Basa Thai? So long. ต่อไปก็จะเป็นการจบแล้วสำหรับ airplane ก็จะเป็นเรื่องของ hotel All right. All right, guys. So let's continue with hotels. All right. So in Thailand, we've got so many different kinds of very beautiful hotels. All right. So the first place that you go when you go to the hotel is you go to the receptionist. receptionist เน้นหนักไปที่ reception นะคะ receptionist แปลว่าพนักงานต้อนรับค่ะ All right. So you go to the receptionist and you say, "You've got some pasi, you've got some tax that you have to pay." Okay. All right. Okay. Or VAT is the same tax and VAT. All right. Okay. Next will be a bill. bill ตัว L นะคะ Bill, which ใบ is เรียกเก็บเงิน all right. So after you pay, you gotta keep the bill because sometimes your deposit is on the bill. All right. Next, checkout. check out okay check out ออกจากโรงแรมนั่นเอง All right. So next will be checkout time. check out time เวลาที่ check out So you can ask, "Excuse me, receptionist, what's the checkout time? What's the checkout time? Or what is the checkout time?" All right. So and then they'll show you a sign. sign แปลว่าเซ็น sign นะคะ sign And then you've got a registration card. registration card แปลว่าบัตรลงทะเบียน Highlight a bit. Thank you. Next, and then they will ask, "Do
Do you have a reservation? reservation ออกเสียงหนักตรงที่ v นะคะ reservation Do you have a reservation? Oh, yes, I do. My booking number is blah, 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 blah. So what kind of room would you like? You want a double bed? double คำนี้นะคะออกเสียง double เตียง Double bed. คู่ค่ะ Alright, ไม่ใช่ double bed. ไม่ double นะคะ Double. double Alright. single ตัว L Single bed. single ไม่ใช่ single. ทางบ้านออกเสียงด้วยนะคะ Single. single Single. Alright, next we've got room rate. room rate So you can ask, excuse me, what's the room rate? ค่าห้องค่ะ Yes. And then they've got, do you have a confirmation? confirmation number. confirmation Confirmation. เน้นหนักตรงที่เมนะคะ Confirmation เน้นหนัก for. ตรงที่เมนะคะ Confirmation. แปลว่าการยืนยันค่ะ Yes. Alright, moving on. คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงแรม Cool. Alright, number 1, a tennis court. สนามเทนนิส I don't think a lot of hotels have a tennis court, but yeah. Some hotels. Okay. Then we've got a fitness room. ห้องฟิตเนส Yeah, most hotels has a fitness room. And you've got a yoga class. โยกะนะคะคำนี้ออกเสียงโยกะ class Yoga class. ห้องเรียนโยคะ And then you've got a private balcony. คำนี้ balcony โอเค balcony ระเบียงส่วนตัว And then you've got living room. living room ห้องรับแขกค่ะ And then you've got wardrobe. wardrobe นะคะแปลว่าตู้เก็บเสื้อผ้าค่ะ And then you've got television. television นะคะแปลว่าโทรทัศน์ค่ะ TV. TV And then you've got air conditioner. air conditioner Okay. conditioner Don't just say air. แปลว่าเครื่องปรับอากาศ air conditioner Alright, next we've got safety deposit box. แปลว่าตู้นิรภัยค่ะ And then we've got restaurant and bar. restaurant Restaurant and bar. แปลว่าภัตตาคาร And then we've got coffee shop. coffee shop ร้านกาแฟค่ะ And then we've got a meeting room. ห้องประชุม And then we've got a laundry. คำนี้ออก laundry นะคะ laundry แปลว่าร้านซักแห้ง And then we've got tissue box. กล่องใส่กระดาษทิชชู่ And then we've got shampoo. shampoo And we've got a teapot. การน้ำชา And you can also ask for like electric teapot or electric kettle. Okay? Like the กาต้มน้ำ Yeah. Alright. Write it down. Electric kettle. Electric kettle. Okay? โอเค Yes. กาต้มน้ำนะคะ โอเค Alright, next we've got jug. jug ออกเสียงเกอด้วยนะคะ jug แปลว่าเหยือกน้ำ And we've got garbage. garbage เน้นหนักที่ gar นะคะ garbage แปลว่าถังขยะค่ะ Alright, ต่อ so ไปจะเป็นคำศัพท์ what เกี่ยว is กับ this? โรงแรม เกี่ยวกับเวลาแบบเรามีความรู้สึกอะไรอยากบอกออกมาเนี่ยเราจะพูดว่ายังไง Alright, so number 1, complain. complain นะคะบ่นค่ะบ่น complain Complain! Alright, next, exercise machine. exercise machine เครื่องออกกำลังกายค่ะ Next, เสียงดังนะคะ noisy นะคะ So noisy. คำนี้ออกเสียง z นะคะ Dr. Ray is so noisy. noisy นะคะ เสียงดัง Next, I am very satisfied with this online course. satisfy แปลว่าพอใจ Satisfied. I am very dissatisfied. dissatisfied แปลว่าไม่พอใจนะคะ Alright, next we've got unfortunately. แปลว่าโชคร้ายเสียดาย unfortunately Alright, next we've got problem. ปัญหาค่ะ Service. แปลว่าการบริการ Request. request แจ้งความประสงค์ So you can say like, I would like to make a request. คืออยากจะแจ้งอะไร แจ้งความประสงค์ And then explanation. คำอธิบาย And then apologize. apologize เน้นหนักไปที่พอนะคะ แปลว่าขออภัยค่ะ Okay, and then we've got fault. fault ออกเสียงทีด้วยนะคะ fault แปลว่าความผิดค่ะ Fault. And then we've got inconvenience. inconvenience แปลว่าไม่สะดวกสบาย Yeah, inconvenience like
it's hard ถ้าอีกอันนึงก็ convenient แปลว่าสะดวกสบายถ้า inconvenient แปลว่าไม่สะดวก yeah so you can say like usually the hotel will say oh I'm sorry for the inconvenience ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ alright inconvenient next we've got how do we pay I think so เวลา number เรา one จะออกจากโรงแรมเวลาเราจะเช็คเอาท์อ่ะ alright so number one charge แปลว่าคิดราคาค่ะ yes how would you like to charge credit card or cash credit card ไปเลย so you can say credit card แปลว่า credit card or ถ้า cash แปล we ว่าเงินสด accept cash accept แปลว่า รับ cash แปลว่าเงิน สด so they can say we accept cash cool and then how much is for an extra bed เตียงเสริมค่ะ yes how much for an extra bed and may I have the receipt please โอเคใบรับเงิน Yes ใบเสร็จรับเงิน alright so alright this is the last one คำศัพท์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว okay so number one route route หมายถึงการเดินทาง okay number two เส้น sightseeing ทางนะคะแปลว่าเส้นทางการเดินทาง sightseeing ท่องเที่ยวดูเมือง sightseeing เวลาขับรถดู sightseeing ได้ alright number three tourism tourism การท่องเที่ยวค่ะ alright number four tourist tourist นะคะแตกต่างนะคะการท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวเราจะใช้คำว่า tourist number five travel travel ตัวนี้ออกเสียง V นะคะ travel okay and number six travel agency travel agency แปลว่าสำนักงานท่องเที่ยวค่ะ alright I don't know what number it is accommodation accommodate เน้นหนักไปที่ day นะคะ accommodation แปลว่าที่พักค่ะ alright and location นะคะแปลว่าสถานที่ค่ะ everybody knows location these days it's like แชร์ online location หน่อย yeah, แชร์ location yeah. แปลว่า alright next round trip Round- oh this is good round trip it's like go come back การเดินทางที่ทำไปแล้วก็กลับเวลาเราจะบุ๊กตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะเป็น round trip ก็จะเป็นแบบบุ๊กตั๋วไปแล้วก็ตั๋วกลับ alright and then next would be a yacht yacht แล่นเรือท่องเที่ยว okay ไม่ใช่ yacht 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 alright is a yacht alright so in the next slide we'll talk about the language pattern